Syalom man banta kerina Moria kekelengen Tuhan i ja pa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna bahan PA Morianta, suplemen PA Moria, i bas tanggal 2 seh ku bas tanggal 8 Juni tahun 2024, alu bahan ogenta Kuan-kuanen 12 ayat 4. Ogeken kami Kuan-kuanen 12 ayat 4. Ndehara si mehuli iakap kemulian ras keriahen perbulangenna, tapi ndehara si njuruken bali kap ia ras pinakit kanker. Seh jenda pengogen Kata Dibata, temata jenda jadi kemulian perbulangen. Dalam kotak kecil ini ada tulisan, "Moria jadi pasu-pasu man perbulangen." Tujunna jenda dua, sada gelah Moria niksiki perbahanen si mehuli si jadi kemulian ras keriahen perbulangen, si peduaken mpertahanken diri jadi ndehara si mehuli. Jadi, sue ras temata enda jadi kemulian perbulangen ntah pe jadi keriahen atau jadi kebanggaan atau jadi kebahagiaan nandangi perbulangen. Moria kekelengen Tuhan, sue ras bahan ogenta ndai i bas ayat 4, ndehara si mehuli iakap kemulian ras keriahen perbulangenna. Ternyata kalau kita baik, istri yang baik itu bisa menjadi satu kebanggaan, bage pe kebahagiaan nandangi perbulangenta. Tapi sebalikna, Ndehara si njuruken bali kap ia ras pinakit kanker. Jadi sieteh maka pinakit kanker enda, banci mematikan me bage, adi la pedas penanganenna. Ternyata kita pe diberu enda, adi lalap nge kita jungut-jungut katawari pe, lalap nge pengerananta pe la jore, perbahanenta pe la jore, pengkebetta pe labo lit si mehuli. Adi la enda pedas si perobahi, la kita nggit berubah, ate-ateta lalap. Ternyata itu bisa mematikan bagi pasangan kita. Maka perlu kal i jenda ya, pedas itangani, ertina adi kin selama enda lit denga rusur biakta, si kurang ngergaken perbulangen, sabap jenda dahndu ndehara si njuruken nina. Jadi, adi njuruken e, ate-atena ngerana man perbulangenna, termasuk pe man kalak si deban. Ate-atena lagu langkahna. Uga akapna meriah bage ibahanna. Jadi, njuruken enda bali ras pemelaken. Ternyata perbuatan kita yang tidak menyenangkan, perbuatan kita yang memalukan, itu bisa menjadi satu penyakit bagi suami kita. Banci e erbahanca ia sakit, ngidah perbahanenta, lagu langkahta, ngidah pengerananta si la payo nandangi ia. Jadi Moria kekelengen Tuhan, mari dage kita erlajar arah temata enda jadi kemulian man perbulangen. Jadilah kita menjadi ndehara yang membawa kebahagiaan man perbulangen. Uga kin kita selaku ndehara si jadi kemulian man perbulangen, ya, mehuli pengerananta, bertanggung jawab sebagai ndehara ras nande. Bage pe, mehuli perbahanenta, erkemalangen kita man Tuhan, tutus kita i bas dahin-dahinta, mendukung suami kita. Di dalam pekerjaan positif yang dilakukan oleh suami kita, kita dukung. Adi pelayanen kin perbulangenta, sidukung pelayanenna. Jadi, adi enggo bage perbahanenta i bas dahin-dahin si mehuli silakoken perbulangenta sidukung, adi pelayanen pe sidukung, tentu enda enggo jadi sada keriahen man perbulangen. E maka jenda Moria nina niksiki perbahanen si mehuli si jadi keriahen man perbulangen. Cuba siukuri kai-kai saja nge perbahanen si mehuli si jadi keriahen man perbulangen. Kuakap adi ngerana kita mehuli, ya, pasti jadi keriahen man perbulangen, mehamat kita ngerana. Si inget tanggung jawabta selaku istri, me bage, selaku nande. Adi enggo kin sekolah anakta, ratur siban peruisna sekolah. Sinehen ka kerna PR-na, adi kitik denga pe anakta, ratur siban ngurus anakta. Ula kari melket ka kel anakta, me bage. Mbau kap kalak e pe ndiherisa adina melket anakta. Jadi, termasuk pe rumahta. Mungkin banci sikataken ya, beda-beda nge, jelma enda ninta, tapi kuakap secara umum, pasti manusia itu suka akan kebersihan. Ertina nyaman dia melihat hal yang bersih, me bage. Jadi ya, niksiki perbahanen si mehuli si jadi keriahen man perbulangen, termasuk ngakap kami enda, ya, ertina, rumah e pe ratur min ia bage. Ratur min rumah e. Ola kari dirinta enda ngenca ratur melikas kal tempat tatapen, tapi jabunta, rumahta, murde kal bage. Jadi, marilah kita jadi ndehara si kin memang, ertina membawa kebahagiaan nine, labo kami mewakili pemikiren perbulangen-perbulangenta sada persada, ya. Tapi akap kami, kita selaku ndehara, apalagi selaku Moria yang mengenal Tuhan, si enggo rusur ngoge pustaka ngorati Kata Dibata, jabuta e pe min, rumahta e pe min, jadi kenyamanen min man jelma si deban. Salah sada e, terjaga min kebersihen i bas rumahta e, bage. Jadi, kai-kai saja nge enda perbahanen si mehuli jadi keriahen man perbulangen, Ya, kita mendukung pekerjaannya yang positif. Bage pe ya, adi kin perbulangenta mungkin pas-pasan penghasilannya, atau memang kita pun sekali yang bekerja, siergai perbulangenta e. Ola perbahan kita si bekerja ate-ateta man bana. Karena di dalam rejeki yang kita dapatkan itu, itu tidak terlepas juga dari doa pasangan kita. E maka man banta Moria kekelengen Tuhan, ntah buen penghasilenta sang perbulangenta, ntah buen gajinta. Ntah kita si erdahin, me bage, ia hanya mendampingi kita. Mari dage siergaken ka perbulangenta. Kenapa? Karena di dalam rejeki kita itu, itu tidak terlepas juga dari doa pasangan kita. E maka jenda pe gelah Moria nina mempertahankan diri jadi ndehara si mehuli. Jadilah kita Moria enda jadi ndehara si mehuli si terteki. Terteki cakapta, terteki perbahanenta. Pokokna terteki kita i bas kai-kai pe, termasuk i bas keuangen pe kita terteki, bage ia. E maka sipertahankan dirinta enda jadi ndehara si mehuli, ndehara si erkemalangen man Tuhan, ndehara si mediate man anak. Ula kari terlalu sibuk er-Facebook, terlalu sibuk kita er-TikTok, Rumah e pe lanai sapui, anak e pe lanai urus, erdakan pe lanai iinget. Sesibuk apa pun kita bekerja, siingetlah tanggung jawabta selaku nande ras ndehara. Banyak kok sekarang wanita karir, tapi rumahna bersih, anakna ratur. Ingetna kang erdakan. Jadi i jenda kita, mari dage sipertahanken dirinta jadi ndehara si mehuli, yang bisa mendukung suami, dalam pekerjaan-pekerjaan yang positif. Di bas bimbingenta enda katakenna ya, termasuk pe nina ndai, i bas ngelitken kebutuhan nina ya, kita pe menopang suami kita. Jadilah kita menjadi Moria yang kreatif. Kita bisa melihat peluang yang ada. Jadi, jenda sharing ras aksinta kari, Sekalak-sekalak, i bas kelompokta nina nuriken, enda me ibagi lebe Moria telu seh ku bas empat kelompok. Sekalak-sekalak i bas kelompokta nuriken perbahanen si enggo jadi kemulian ras keriahen nandangi perbulangen. Enda pribadi-pribadi kita, kai nge enda? Perbahanenta si enggo jadi keriahen man perbulangen. Sijawab kerina sada persada kita, di kami lebe ya, adi i rumah, aminna gia gelgel naras erdahin, aku ka pe kitik anak, tapi labo pernah e alasan rumah untuk menjadi kotor, bage rumah lalap nge bersih, erdakan nge lalap i rumah, bage ia. Ertina seadanya pasti dipersiapkan lalap untuk makanan di rumah. Nah, jadi, adi kuinget naras pe katakenna, erdahin pe ia gelgel naras, sebelum kami mutasi, siang pasti dia pulang dari kantor ke rumah dia makan. Engkai kam ke rumah man, adi, lit nge uang makan bage ia, kan ada gaji begitu. Tapi alasanna, "Ya, aku lebih suka masakanndu, lebih enak," nina bage. Lebih higienis nina, lebih terjamin bage. Jadi, lebe salah sada, si inget kami makana ya, di mana pun dia pasti akan mengingat masakan istrina. Berarti, masakan istrina e, sada keistimewaan man bana, bagelah pengecapen kami. Enda kami secara pribadi, kita uga ka Moria. Kai nge enda, sadalah gia situriken kari, si enggo jadi kemulian ras keriahen nandangi perbulangen. Jadi, lit nge rungga-rungga si erbahanca perbahanenta langa jadi kemulian ras keriahen nandangi perbulangen, pasti ada kadang keegoisan kita, tinggi hati kita, me bage. Mon-mon kesibukan kita ka banci kang enggo jadi rungga-rungga si nandangi, si erbahanca perbahanenta langa jadi kemulian perbulangen. Tapi yang paling utama kap kami ya, keegoisan kita nge. Sibuk pe kita, dila kita egois, pasti kita bisa memberikan kebahagiaan kepada perbulangen kita lewat perkataan, lewat sikap kita, lewat kinitekenta. Uga pe kita sibukna, ketika suami kita itu dia melihat kita masih lit waktuta untuk bersekutu dengan Tuhan, pasti ia pe termotivasi nge bagelah. Apalagi zaman sekarang ini ya, enggo jarang gundari, pasangen e lanai mendukung ndeharana guna bergereja, untuk ber-PA ya, udah jarang lah zaman sekarang ini, udah jarang lah itu suami-suami nggak mendukung istrinya untuk aktif i bas kegiatan gereja, artina ya i bas ibadah Minggu, PA Moria begitu ya. Enggo jarang kal si la iberena lah ningen Moriana guna ikut kegiatan gereja. Si peteluken jenda sharing ras aksinta. Tulisken rungga-rungga i bas sada kertas, i bas pertoton khusus, i bas kelompok, si totoken gelah kita ngasup ngalakenca. Jadi, adi lit kin kari rungga-rungga ndai, ya, ada hambatan-hambatan gitu ya, tuliskan dalam satu kertas, didoakan dalam satu kelompok katanya. Tapi enda kari, sesuai ka nge ras situasi, mana tau nggak memungkinkan untuk dibagi tiga atau empat kelompok, mana tau, dua kelompok, atau bisa juga nggak dibagi pun kelompok, tapi yang penting i jenda kita sekalak-sekalak, banci kita nuriken dalam hal kai nge kita enda enggo banci jadi kemulian ras keriahen nandangi perulangenta. Janah kai-kai saja nge enda yang menjadi hambatan kepada kita, untuk langa, kegeluhenta enda, perbahanenta enda langa jadi kemulian man perbulangen. Apa kira-kira hambatannya sehingga kadang perbuatan kita itu tidak menjadi kebahagiaan bagi perbulangen kita? Mungkinkah keegoisan kita, ya? Mungkin itu salah satunya. Jikalau ada memang hambatan itu, ya, dituliskan dalam satu kertas, kita doakan bersama-sama. Moria kekelengen Tuhan, erpengarapen kami arah Kata Dibata si surati kita minggu enda. Tulisan kecil ini Moria jadi pasu-pasu man perbulangen. Jadi, enggo nge kita enda jadi pasu-pasu man perbulangen. Ula kari langa kita mpoina sehat denga nge ia. Kenca enggo mpoina kita makan hati ia. Langa kita mpoina ersada denga arihna ersenina ras erturang. Kenca enggo mpoina kita, enggo rubat ia katurepe ras turangna ras seninana. Pengelakauta, adi bage-bage engka ndu pengkebetta jadi Moria. Enggo nge kita jadi pasu-pasu ntah jadi palu-palu nge kita man perbulangenta. E maka siperobahi, adi selama enda kita selaku ndehara, erkiteken kehadirenta umpamana perbulangenta lanai siangkan ras seninana ras turangna, siperobahilah. Gelah ola kari kehadirenta enda jadi kanker man perbulangenta yang bisa mematikan kehidupannya adi la cepat sitangani. E maka uga penanganenna berubah kita. Kenca enggo sialoken kata enda, mari dage kita Moria, erlumba kita jadi pasu-pasu man perbulangenta. Jadi, sihamati perbulangenta e, siergaken ia. Ola sipekitik perbulangenta e, apalagi bas jelma si nterem. Ola kari sisak-isakken ka perbulangenta e bas jelma nterem e. Sirawai. Sibentak-bentak, me bage. Jadi, mari sihargai perbulangenta e. Ula sipekitik ia. Adi kita pe la siergaken perbulangenta, ise me akapndu si ngergaken ia? Jadi, termasuk pe, i bas kita enggo erjabu ras perbulangenta enda, arusna min kehadiran kita menambah kebahagiaan man bana. Ola kari bagi kata kami ndai, ya. Langalah kita mpoina, keleng denga atena orang tuana, nandena ras bapana. Kenca enggo mpoina kita enggo nembeh atena orang tuana, sabap engkai? Rusur sisuntik kata-kata yang tidak bagus kepada dia. Sipandangi lalap. Lang pe bage ka kin bibi ah, bage ka kin bengkila, bage ka kin, abang ah, adek ah, bage ka kin kerina, bage ka turang duah ninta. Jadi, adi bage-bage nge akapndu pengkebetta, siperobahilah. Adi lalap kin kari siperusur-usur e, e uga pe kari dahndu jadi pinakit nge man perbulangenta e. E makana, ope langa jadi pinakit, mari berubah kita. Para wanita-wanita ini yang mendengarkan firman Tuhan enda, kita Moria enda, Adi Mamrendu jarang nge kap pengaruhina kita guna rubat ras senina turangta. Tapi di kita Moria enda, Moria si langa bertobat enda, mengkatep dor nge erkiteken perbahanenta, lanai siangkan perbulangenta ras keluargana. Ai man Moria si langa bertobat. Moria si langa nggeluh i bas Kata Dibata. Tapi erpengarapen kami kita si ngaloken Kata enda. Kita enda enggo kerina nggeluh i bas pertobaten me bage, sehingga kehadiran kita membawa kebahagiaan bagi suami kita, termasuk pe kepada keluarga suami kita. Kerehenta ku tengah-tengah jabuna, maba kebahagiaan man bana. E maka jadilah kita jadi Moria si jadi pasu-pasu man perbulangenta. Bangga min perbulangenta e kita ndeharana. Ola mela ia, ula menyesal ia kita ndeharana. Uga maka bangga perbulangenta e kita jadi ndeharana? Ya, e ndai. Sijaga pengerananta, sijaga sikapta. Penampilanta pe perlu kang sijaga, Moria ula kari. Enggo meserah, enggo ngelit anak ninta, lanai ka ate ridi-ridi pe. Mbau ka kita je. Labo jadi pasu-pasu man perbulangen, ratur ban rumahta, ratur ban anakta, ratur perpan perbulangen e, me bage. Adi enggo ratur rumah e ban, anak e pe ban ratur, perpan e pe ban ratur, ratur ka nge ancari pe. E maka adina kita i tengah-tengah jabu kita harmonis, rejeki kin pe ndeher nge, tapi adi rubat kita je lalap, sigangen sora, si panjang punjuten kita je lalap nindu, lo banci ndeher rejekita pe. E maka perlu kal kita i tengah-tengah jabu pe saling menghargai kita suami dengan istri, sibenaken i bas kita nari, selaku kita ndehara, sihormati perbulangenta, selaku kita ndehara, kita berikan contoh yang baik kepada suami kita. Sibereken contoh yang baik kepada anak-anak kita, karena guru yang paling pertama adalah kita bagi anak-anak kita. E maka sibereken contoh si mehuli man anakta, gelah anakta pe tetap ia ngelakoken si mehuli. La pe mehuli perbulangenta, tetaplah kita berbuat baik. Tetaplah ia sihamati ras siergai. Kami percaya, suatu saat suami kita itu juga akan pasti melakukan kebaikan bagi kita. Amin gia rusur la mehuli bana man banta, tetap aja kita berbuat baik. Kami percaya dia pasti akan berubah menjadi lebih baik. E maka mari dage kita Moria kekelengen Tuhan. Jadilah kita kemulian man perbulangenta. Jadilah kita enda jadi tambar man perbulangenta. Jadilah kita jadi pasu-pasu, menjadi kebahagiaan nandangi perbulangenta. Lewat pengerananta, lewat perbahanenta, lewat kinitekenta pe. Banci jadi pasu-pasu man perbulangenta. Amin.